Falta tan loron rua ba komemorasaun loron restaurasaun independénsia 20 de Maio RDTL, maibé fatin komemorasaun iha Tasi Tolu seidauk 100% remata. Observasaun jornalista TVTL tersa-feira ne'e iha fatin ne'ebé refere, haree kompañia CNT sei esforsu maka'as hodi lalais finaliza servisu ne'e tuir tempu ne'ebé determina husi governu. Loron 16, kompañia ne'ebé kaer obra ne'e tenke entrega ona ba governu, atu nune'e komisaun organizadora bele prepara hodi monta fasilidades ne'ebé atu uza ba loron tomada de pose ba Prezidente da Repúblika iha sábadu, 12 horas kalan. Tanba ne'e hakarak ka lakohi tenke esforsu hodi remata servisu ne'e tuir kontratu ne'ebé iha, atu nune'e bainaka sira ne'ebé mai hosi nasaun seluk hodi asiste serimónia ne'e labele kestiona kona-ba kapasidade governu Timor-Leste nian hodi realiza eventu ida-ne'e. Johnny Vitoriano, Argentina Cardoso, ba TVTL.